Prezidente Repúblika kondekora Liurai Brunei Darussalam ho medalla Orden Timor-Leste. Segunda-feira, iha ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora Liurai Brunei Darussalam, Majestade Haji Hassanal Bolkiah, ho medalla Orden de Timor-Leste. Estadu Timor-Leste kondekora Liurai Brunei Darussalam ho medalla Orden Timor-Leste ba kontribuisaun ne'ebé Liurai Brunei ne'ebé fó ona ba Timor-Leste iha tinan hirak liubá, iha prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Durante estada Liurai Brunei Darussalam iha Timor-Leste, hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta rasik, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha Palásiu Governu Dili. Hafoin enkontru ho entidade Timor-Leste nian iha parte loraik, Xefe Estadu akompaña husi membru governu, akompaña Liurai Brunei Darussalam ba aeroportu Prezidente Nicolau Lobato, fila ba Brunei. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, durante vizita Liurai Brunei Darussalam, Majestade Haji Hassanal Bolkiah, iha Timor-Leste, hetan seguransa másimu husi F-FDTL no PNTL. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.